troubler, madame? Et changer de visage? Lisez-vous dans mes yeux quelques tristes présages? Seigneur, je ne vous puis déguiser mon erreur. J'allais voir Octavie et non pas l'empereur. Je le sais bien, madame. Et n'ai pu sans envie apprendre vos bontés pour l'heureuse Octavie. Vous, Seigneur? Pensez-vous, madame, qu'en ces lieux, seul pour vous connaître Octavie et des yeux? Et quel autre, Seigneur, voulez-vous que j'implore? À qui demanderai-je un crime que j'ignore? Vous qui le punissez, vous ne l'ignorez pas, de grâce apprenez-moi, Seigneur, mes attentats. Quoi, madame? Est-ce donc une légère offense de m'avoir si longtemps caché votre présence? Ces trésors dont le ciel voulut vous embellir, les avez-vous reçus pour les ensevelir? L'heureux Britannicus verra-t-il sans alarme croître loin de nos yeux son amour et vos charmes? Pourquoi de cette gloire, exclue jusqu'à ce jour, m'avez-vous sans pitié relégué dans ma cour? On dit plus. Vous souffrez, sans en être offensé, qu'il vous ose, madame, expliquer sa pensée. Car je ne croirais point que sans me consulter, la sévère Junie ait voulu le flatter, ni qu'elle ait consenti d'aimer et d'être aimée, sans que j'en sois instruit que par la renommée. Je ne vous nierai point, Seigneur, que ces soupirs m'ont daigné quelquefois expliquer ses désirs. Il n'a point détourné ses regards d'une fille, seul reste du débris d'une illustre famille. Peut-être il se souvient qu'en un temps plus heureux, son père me nomma pour l'objet de ses vœux. Il m'aime, il obéit à l'empereur son père, et j'ose dire encore à vous, à votre mère, vos désirs sont toujours si conformes aux siens. Ma mère a ses desseins, madame, et j'ai les miens. Ne parlons plus ici de Claude et d'Agrippine. Ce n'est point par leur choix que je me détermine. C'est à moi seul, madame, à répondre de vous. Et je veux de ma main vous choisir un époux. Oh, Seigneur, songez-vous que toute autre alliance fera honte au César, auteur de ma naissance? Non, madame, l'époux dont je vous entretiens peut sans honte à assembler vos aïeux et les siens. Vous pouvez, sans rougir, consentir à sa flamme. Et quel est donc, Seigneur, cet époux? Moi, madame. Vous? Je vous nommerai, madame, un autre nom, si j'en savais quelque autre au-dessus de Néron. Oui. Pour vous faire un choix où vous puissiez souscrire. J'ai parcouru des yeux la cour, Rome et l'Empire. Plus j'ai cherché, madame, et plus je cherche encore. En quelle main je dois confier ce trésor? Plus je vois que César, digne seul de vous plaire, en doit être lui seul l'heureux dépositaire, et ne peut dignement vous confier qu'aux mains à qui Rome a commis l'empire des humains. Vous-même, consultez vos premières années. Claudius, à son fils, les avait destinés, mais c'était en un temps où de l'empire entier, il croyait quelques jours le nommer l'héritier. Les dieux ont prononcé. Loin de leur contredire, c'est à vous de passer du côté de l'Empire. En vain de ce présent il m'aurait honoré si votre cœur devait en être séparé. Si tant de soins ne sont adoucis par vos charmes,
Si, tandis que je donne aux veilles, aux alarmes, des jours toujours à plaindre et toujours enviés, je ne vais quelquefois respirer à vos pieds, qu'Octavie à vos yeux ne fasse point d'ombrage. Rome, aussi bien que moi, vous donne son suffrage. Répudie Octavie et me fait dénouer un hymen que le ciel ne veut point avouer. Songez-y donc, madame, et pesez en vous-même ce choix digne des soins d'un prince qui vous aime, digne de vos beaux yeux trop longtemps captivés. Digne de l'univers à qui vous vous devez. Seigneur, avec raison je demeure étonnée. Je me vois, dans le cours d'une même journée, comme une criminelle amenée en ces lieux. Et lorsqu'avec frayeur je parais à vos yeux, que sur mon innocence à peine je me fie, vous m'offrez tout d'un coup la place d'Octavie. J'ose dire pourtant que je n'ai mérité ni cet excès d'honneur, ni cette indignité. Pouvez-vous, Seigneur, souhaiter qu'une fille qui vit presque en naissant éteindre sa famille, qui dans l'obscurité nourrissant sa douleur s'est fait une vertu conforme à son malheur, passe subitement de cette nuit profonde dans un rang qui l'expose aux yeux de tout le monde, où je n'ai pu de loin soutenir la clarté, et dont une autre enfin remplit la majesté. Je vous ai déjà dit que je la répudie. Ayez moins de frayeur, ou moins de modestie. N'accusez point ici mon choix d'aveuglement, je vous réponds de vous. Consentez seulement. Du sang dont vous sortez, rappelez la mémoire. Et ne préférez point à la solide gloire des honneurs dont César prétend vous revêtir la gloire d'un refus. Sujet de repentir. Le ciel, Seigneur, connaît le fond de ma pensée. Je ne me flatte point d'une gloire insensée. Je sais de vos présents mesurer la grandeur. Et plus ce rang sur moi répandrait de splendeur, plus il me ferait honte et mettrait en lumière le crime d'en avoir dépouillé l'héritière. C'est de ses intérêts prendre beaucoup de soin, madame. Et l'amitié ne peut aller plus loin. Mais ne nous flattons point et laissons le mystère. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Et pour Britannicus... Il a su me toucher, Seigneur, et je n'ai point prétendu m'en cacher. Cette sincérité sans doute est peu discrète, mais toujours de mon cœur ma bouche l'interprète. Absente de la cour, je n'ai pas dû penser, Seigneur, qu'en l'art de feindre il fallut m'exercer. J'aime Britannicus. Je lui fus destiné quand l'Empire devait suivre son hyménée. Ces mêmes malheurs qui l'en ont écarté. Ses honneurs abolis, son palais déserté, la fuite d'une cour que sa chute a bannie sont autant de liens qui retiennent Junie. Tout ce que vous voyez conspire à vos désirs. Au jour, toujours serein, coule dans les plaisirs. L'Empire en est pour vous l'inépuisable source. Si quelque chagrin en interrompt la course, tout l'univers, soigneux de les entretenir, s'empresse à l'effacer de votre souvenir. Britannicus est seul. Quelque ennui qui le presse. Il ne voit dans son sort que moi qui s'intéresse. Il n'a pour tout plaisir, Seigneur, que quelques pleurs
qui lui font quelquefois oublier ses malheurs. Et ce sont ces plaisirs et ces pleurs que j'envie, que tout autre que lui me paierait de sa vie. Mais je garde à ce prince un traitement plus doux. Madame, il va bientôt paraître devant vous. Seigneur, vos vertus m'ont toujours assuré. Je pouvais de ces lieux lui défendre l'entrée, mais madame, je veux prévenir le danger où son ressentiment le pourrait engager. Je ne veux point le perdre. Il vaut mieux que lui-même entende son arrêt de la bouche qu'il aime. Si ces jours vous sont chers, éloignez-le de vous, sans qu'il ait aucun lieu de me croire jaloux. De son bannissement, prenez sur vous l'offense, et soit par vos discours, soit par votre silence, du moins par vos froideurs, faites-lui concevoir qu'il doit porter ailleurs ses vœux et son espoir. Moi, que je lui prononce un arrêt si sévère. Ma bouche 1000 fois lui jura le contraire. Et quand même, jusque-là, je pourrais me trahir, mes yeux lui défendront, Seigneur, de m'obéir. Caché près de ces lieux, je vous verrai, madame. Renfermez votre amour dans le fond de votre âme. Vous n'aurez point pour moi de langage secret. J'entendrai des regards que vous croirez muets. Et sa perte sera l'infaillible salaire d'un geste ou d'un soupir, échappé pour lui plaire. Hélas, si j'ose encore former quelques souhaits, permettez-moi, Seigneur, de ne le voir jamais. Britannicus, Seigneur, demande la princesse. Il approche. Qu'il vienne. Oh, Seigneur! Sa fortune dépend de vous, plus que de moi. Madame, en le voyant, songez que je vous vois. Oh, cher Narcisse, cours au-devant de ton maître, dis-lui. Je suis perdue. Je le vois paraître. Madame? Quel bonheur nous rapproche de vous. Quoi? Je puis donc jouir d'un entretien si doux. Mais parmi ces plaisirs, quel chagrin me dévore. Hélas, puis-je espérer de vous revoir encore? Faut-il que je dérobe avec mille détours un bonheur que vos yeux m'accordaient tous les jours? Quelle nuit! Quel réveil! Vos pleurs, votre présence n'ont point de ces cruelles désarmées l'insolence. Que faisait votre amant? Quel démon envieux m'a refusé l'honneur de mourir à vos yeux? Hélas, dans la frayeur dont vous étiez atteinte, m'avez-vous en secret adressé quelques plaintes? Ma princesse, avez-vous daigné me souhaiter? Songez-vous aux douleurs que vous m'alliez coûter? Vous ne me dites rien? Quel accueil! Quelle glace!
Est-ce ainsi que vos yeux consolent ma disgrâce? Parlez! Nous sommes seuls. Notre ennemi trompé, tandis que je vous parle, est ailleurs occupé. Ménageons les moments de cette heureuse absence. Vous êtes dans des lieux tout pleins de sa puissance. Ces murs même, Seigneur, peuvent avoir des yeux. Et jamais l'empereur n'est absent de ces lieux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Quoi? Déjà votre amour souffre qu'on le captive. Qu'est devenu ce cœur qui me jurait toujours de faire à Néron même envier aux amours? Mais... bannissez, madame, une inutile crainte. La foi dans tous les cœurs n'est pas encore éteinte. Chacun semble des yeux approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Rome, de sa conduite, elle-même offensée. Seigneur, vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait d'une commune voix. Toujours à sa vertu, vous rendiez quelque hommage. Sans doute la douleur vous dicte ce langage. Ce discours me surprend. Il le faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Et quoi? Pour vous confier la douleur qui m'accable. À peine je dérobe un moment favorable. Et ce moment si cher, madame, est consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimé. Qui vous rend à vous-même en un jour si contraire? Quoi? Même vos regards ont appris à se taire. Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes yeux. Néron, vous plairait-il? Vous serais odieux. Ah. Si je le croyais. Au nom des dieux, madame, éclaircissez le trouble où vous jetez mon âme. Parlez! Ne suis-je plus dans votre souvenir? Retirez-vous, Seigneur. L'empereur va venir. Après ce coup, Narcisse, à qui dois-je m'attendre? Madame. Non, Seigneur, je ne puis rien entendre. Vous êtes obéi. Laissez couler du moins des larmes, dont ces yeux ne seront pas témoins. Mais que vois-je? C'est elle. Oh. Dieu. À l'empereur, portons cette nouvelle. Retirez-vous, Seigneur, et fuyez un courroux que ma persévérance allume contre vous. Néron est irrité. Je me suis échappée tandis qu'à l'arrêter, sa mère est occupée. Adieu. Réservez-vous sans blesser mon amour au plaisir de me voir justifier un jour. Votre image sans cesse est présente à mon âme. Rien ne l'en peut bannir. Je vous entends, madame. Vous voulez que ma fuite assure vos désirs, que je laisse un champ libre à vos nouveaux soupirs. Sans doute, en me voyant, une pudeur secrète ne vous laisse goûter qu'une joie inquiète. Eh bien, il faut partir. Seigneur, sans m'imputer. Ah, vous deviez du moins plus longtemps disputer. Je ne murmure point qu'une amitié commune se range du parti que flatte la fortune. Que l'éclat d'un empire ait pu vous éblouir, qu'au dépens de ma sœur vous en vouliez jouir. Mais que de ces grandeurs, comme une autre occupée, vous m'en ayez paru si longtemps détrompé. Non,
Je l'avoue encore, mon cœur désespéré contre ce seul malheur n'était point préparé. J'ai vu sur ma ruine élever l'injustice. De mes persécuteurs, j'ai vu le ciel complice. Tant d'horreurs n'avaient point épuisé son courroux, madame. Il me restait d'être oublié de vous. Dans un temps plus heureux, ma juste impatience vous ferait repentir de votre défiance. Mais Néron vous menace. En ce pressant danger, Seigneur, j'ai d'autres soins que de vous affliger. Allez, rassurez-vous et cessez de vous plaindre. Néron nous écoutait et m'ordonnait de feindre. Quoi? Le cruel! Témoin de tout notre entretien, d'un visage sévère examinait le mien, prêt à faire sur vous éclater la vengeance d'un geste confident de notre intelligence. Néron nous écoutait, madame. Mais, hélas, vos yeux auraient pu feindre, ne m'abusez pas. Il pouvait me nommer l'auteur de cet outrage. L'amour est-il muet ou n'a-t-il qu'un langage? De quel trouble un regard pouvait me préserver? Il fallait me taire et vous sauver. Combien de fois, hélas, puisqu'il faut vous le dire, mon cœur de son désordre allait-il vous instruire? De combien de soupirs interrompant le cours ai-je évité vos yeux que je cherchais toujours? Quel tourment de se taire en voyant ce qu'on aime, de l'entendre gémir, de l'affliger soi-même lorsque par un regard on peut le consoler. Quelles pleurs ce regard aurait-il fait couler? Oh, dans ce souvenir inquiet, troublé, je ne me sentais pas assez dissimulée. De mon front effrayé, je craignais la pâleur. Je trouvais mes regards trop pleins de ma douleur. Sans cesse, il me semblait que Néron, en colère, me venait reprocher trop de soin de vous plaire. Je craignais mon amour vainement renfermé. Enfin, j'aurais voulu n'avoir jamais aimé. Hélas, pour son bonheur, Seigneur, et pour le nôtre, il n'est que trop instruit de mon cœur et du vôtre. Allez, encore un coup, cachez-vous à ses yeux. Mon cœur plus à loisir vous éclaircira mieux. De 1000 autres secrets, j'aurais compte à vous rendre. Ah ben voilà que trop. C'est trop me faire entendre, madame. Mon bonheur, mon crime, vos bontés. Et savez-vous pour moi tout ce que vous quittez? Quand pourrais-je à vos pieds expier ce reproche? Lorsque faites-vous, votre rival s'approche. Prince, continuez des transports si charmants. Je conçois vos bontés par ces remerciements, madame. À vos genoux, je viens de le surprendre. Mais il aurait aussi quelques grâces à me rendre. Ce lieu le favorise, et je vous y retiens pour lui faciliter de si doux entretiens. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie partout où sa bonté consent que je la vois. Et l'aspect de ces lieux où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui ne vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Ils ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir et vous pour me braver. Et ne se doutez pas lorsqu'ils nous virent naître qu'un jour Domitius me dut parler en maître. Ainsi, par le destin, nos vœux sont traversés. J'obéissais alors. Et vous obéissez. Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore, et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira?
tout l'Empire à la fois. Rome. Rome met-elle au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel, l'injustice et la force? Les empoisonnements, le rapt et le divorce? Rome ne porte point ses regards curieux, jusque dans des secrets que je cache à ses yeux. Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait, du moins. Imitez son silence. Ainsi Néron commence à ne se plus forcer. Néron, de vos discours, commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais mal Junie, où de tels sentiments ne mériteront pas ces applaudissements. Du moins, si je ne sais le secret de lui plaire, je sais l'art de punir un rival téméraire. Pour moi, quelque péril qui me puisse accabler, sa seule inimitié peut me faire trembler. Souhaitez-la. C'est tout ce que je vous puis dire. Le bonheur de lui plaire est le seul où j'aspire. Elle vous l'a promis. Vous lui plairez toujours. Je ne sais pas du moins épier ses discours. Je la laisse expliquer sur tout ce qui me touche. Et ne me cache point pour lui fermer la bouche. Je vous entends. Eh bien, garde! Que faites-vous? C'est votre frère. Hélas, c'est un amant jaloux. Seigneur, 1000 malheurs persécutent sa vie. Son bonheur peut-il exciter votre envie? Souffrez que de vos cœurs rapprochant les liens, je me cache à vos yeux, me dérobe aux siens. Ma fuite arrêtera vos discordes fatales. Seigneur, j'irai remplir le nombre des vestales. Ne lui disputez plus mes vœux infortunés. Souffrez que les dieux seuls en soient importunés. L'entreprise, madame, est étrange et soudaine. Dans son appartement, garde! Qu'on la ramène! Gardez Britannicus dans celui de sa sœur! C'est ainsi que Néron sait disputer un cœur. Prince, sans l'irriter, cédons à cet orage. Garde! Obéissez! Sans tarder davantage! Oui, madame. Néron, qui l'aurait pu penser, dans son appartement m'attend pour m'embrasser. Il y fait de sa cour inviter la jeunesse. Il veut que d'un festin la pompe et l'allégresse confirment à leurs yeux la foi de nos serments et réchauffent l'ardeur de nos embrassements. Il éteint cet amour, source de tant de haine. Il vous fait de mon sort arbitre souveraine. Pour moi, quoique banni du rang de mes aïeux, quoique de leur dépouille il se part à mes yeux, depuis qu'à mon amour cessant d'être contraire, il semble me céder la gloire de vous plaire. Mon cœur, je l'avouerai, lui pardonne en secret, et lui laisse le reste avec moins de regret. Quoi? Je ne serai plus séparé de vos charmes. Quoi? Même en ce moment, je puis voir sans alarme ces yeux que n'ont ému ni soupir ni terreur, qui m'ont sacrifié l'empire et l'empereur. Ah, madame. Mais quoi? Quelle nouvelle crainte tient parmi mes transports votre joie en contrainte? D'où vient qu'en m'écoutant, vos yeux, vos tristes yeux, avec de longs regards, se tournent vers les cieux? Qu'est-ce que vous craignez? Je l'ignore moi-même, mais je crains. Vous m'aimez? Hélas, si je vous aime. Néron ne trouble plus notre félicité. Mais me répondez-vous de sa sincérité? Quoi? Vous le soupçonnez d'une haine couverte? Néron m'aimait tantôt. Il jurait votre perte. Il me fuit, il vous cherche. Un si grand changement, Seigneur, peut-il être l'ouvrage d'un moment?
Cet ouvrage, madame, est un coup d'Agrippine. Elle a cru que ma perte entraînait sa ruine. Grâce aux préventions de son esprit jaloux, nos plus grands ennemis ont combattu pour nous. Je m'en fie au transport qu'elle m'a fait paraître. Je m'en fie à Burrus, j'en crois même son maître. Je crois qu'à mon exemple, impuissant à trahir, il hait à cœur ouvert ou cesse de haïr. Seigneur, ne jugez pas de son cœur par le vôtre. Pas différent, vous marchez l'un et l'autre. Je ne connais Néron et la cour que d'un jour. Mais hélas, si je l'ose dire, combien dans cette cour tout ce qu'on dit est loin de ce qu'on pense. Que la bouche et le cœur sont peu d'intelligence. Avec combien de joie on y trahit sa foi. Quel séjour étranger, et pour vous et pour moi. Mais que son amitié soit véritable ou feinte, si vous craignez Néron, lui-même est-il sans crainte? Non. Non, il n'ira point par un lâche attentat soulever contre lui le peuple et le Sénat. Que dis-je? Il reconnaît sa dernière injustice. Ses remords ont paru même aux yeux de Narcisse. Ah, s'il vous avait dit, ma princesse, à quel point... Mais Narcisse, Seigneur, ne vous trahit-il point? Mais pourquoi voulez-vous que mon cœur s'en défie? Et que sais-je? Il y va, Seigneur, de votre vie. Tout m'est suspect. Je crains que tout ne soit séduit. Je crains Néron. Je crains le malheur qui me suit. Un noir pressentiment, malgré moi prévenu, je vous laisse à regret éloigné de ma vue. Hélas! Si cette paix dont vous vous repaissez couvrait contre vos jours quelques pièges dressés. Si Néron, irrité de notre intelligence, avait choisi la nuit pour cacher sa vengeance. Il préparait ses coups, tandis que je vous vois. Et si je vous parlais pour la dernière fois? Prêt? Vous pleurez? Ah, ma chère princesse. Et pour moi, jusque-là, votre cœur s'intéresse. Quoi, madame? En un jour où plein de sa grandeur, Néron croit éblouir vos yeux de sa splendeur. Dans des lieux où chacun me fuit et le révère, aux pompes de sa cour préférait ma misère. Quoi? Dans ce même jour et dans ces mêmes lieux, refuser un empire et pleurer à mes yeux. Mais... arrêtez, madame, ces précieuses larmes. Mon retour va bientôt dissiper vos alarmes. Je me rendrai suspect par un plus long séjour. Adieu. Je vais le cœur tout plein de mon amour, au milieu des transports d'une aveugle jeunesse, ne voir, n'entretenir que ma belle princesse. Adieu. On m'attend, madame. Il faut partir. Du moins attendez qu'on vous vienne avertir. Prince, que tardez-vous? Partez en diligence. Néron impatient se plaint de votre absence. La joie et le plaisir de tous les conviés attendent pour éclater que vous vous embrassiez. Ne faites pas languir une si juste envie, allez. Et nous, madame, allons chez Octavie. Allez, belle Junie. Et d'un esprit content, hâtez-vous d'embrasser ma sœur qui vous attend. Dès que je le pourrai, je reviens sur vos traces, madame. Et de vos soins, j'irai vous rendre grâce. Madame, ou je me trompe, ou durant ces adieux, quelques pleurs répandus ont obscurci vos yeux. Puis-je savoir quel trouble a formé ce nuage?
Doutez-vous d'une paix dont je fais mon ouvrage? Après tous les ennuis que ce jour m'a coûté, ai-je pu rassurer mes esprits agités? Hélas, à peine encore je conçois ce miracle, quand même à vos bontés je craindrais quelque obstacle. Le changement, madame, est commun à la cour. Et toujours quelques craintes accompagnent l'amour. Il suffit. J'ai parlé. Tout a changé de face. Mes soins à vos soupçons ne laissent point de place. Je réponds d'une paix jurée entre mes mains. Néron m'en a donné des gages trop certains. Ah, si vous aviez vu par combien de caresses il m'a renouvelé la foi de ses promesses. Par quels embrassements il vient de m'arrêter. Ses bras dans nos adieux ne pouvaient me quitter. Sa facile bonté sur son front répandue, jusqu'au moindre secret d'abord descendu. Il s'est penché en fils, qui vient en liberté dans le sein de sa mère oublier sa fierté, mais bientôt reprenant un visage sévère, tel que d'un empereur qui consulte sa mère. Sa confidence auguste a mis entre mes mains des secrets, d'où dépend le destin des humains. Non, il le faut ici confesser à sa gloire. Son cœur n'enferme point une malice noire, et nos seuls ennemis, altérant sa bonté, abusaient contre nous de sa facilité. Mais enfin, à son tour, leur puissance décline. Rome, encore une fois, va connaître Agrippine. Déjà de ma faveur, on adore le bruit. Cependant, dans ces lieux, n'attendons pas la nuit. Passons chez Octavie et donnons-lui le reste d'un jour autant heureux que je l'ai cru funeste. Qu'est-ce que j'entends? Quel tumulte confus. Que peut-on faire? Au ciel, sauvez Britannicus! Verus, où pourrez-vous arrêter? Que veut dire? Madame, c'en est fait. Britannicus expire. Ah, mon prince! Il expire. Ou plutôt, il est mort, madame. Pardonnez, madame, à ce crosseport. Je vais le secourir si je puis.